Breskur herliðsafli er kominn snemma í dag og er núna í borginni. Þessar ráðstafanir hafa verið gerðar bara til þess að taka sem fyrst nokkra stöður og að verða á undan þjóðverjum. Við englendingar ætlum ekkert að gera á móti íslensku landstjórninni og íslenska fólkinu en við viljum verja Íslandi örlög sem Danmörk og Norvegur urðu fyrir.